Si tu moto emite un sonido extraño, puede ser señal de que la Catalina está desgastada y necesitas un nuevo kit de arrastre. Te explico cómo identificarlo. En una Catalina muy usada, los dientes suelen ser puntiagudos, mientras que en una en buen estado se ven más uniformes y sin bordes filosos. El mismo principio aplica al piñón. Si los dientes están desgastados o desiguales, es momento de reemplazarlo. Con la cadena, el desgaste se nota si está torcida o excesivamente estirada entre los dientes. Por eso, asegúrate de revisar tu kit de arrastre cada 10.000 a 15.000 kilómetros para evitar problemas en el camino. Si te gustaría aprender más tips de mecánica de motos, síguenos y comparte este video.